Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. ASTC asong pen mass contact program kedeng pon. Ni jang Karbi Anglong ke parlo Kopili constituency arlo Khiruni ASTC constituency committee asai hemalong ASTC asong pen mass contact a program kedeng pon. Chitia chiklo ni phai krep pli arni Khiruni ASTC asai hemalong mai charipon mai phu ake hai Chandra Singh dera lapen mai alam the ke jai pon chun banglong ki rong pharpen lam than pachirmi pon. Bang solong chu phapon man peng kedo ex-CM Johnson Bay General Secretary ASTC Central Committee West Karbi Anglong District ASTC Ram Singh Ronghang West Karbi Anglong ASTC District Committee Maipu Sar Singh Ingleng ASTC Central Committee Member Rajen Pator ASTC Central Committee Member Sar Singh Ingti lapen ongdung ke thekiding atum chetong dun pen mai RDP dun rinti. Bang Somas contact a program along non-head jong Karbi Anglong Autonomous Council pen long le premium ke bat mate revenue amidu kapabat aphutak ASTC asong pen ke mantu neta chekroy dun thek thepusi rat athengno ning jepon. Sonsi Prabjin pen DC athengno pusitame memorandum sita pipon po pusi ning jepon. Lapen Assam Meghalaya aduya hoyalong alam the keteng 1951 aningkan kosonma adoy ahoy kache phakla so atengsi dowek nang ji pusi ASTC asong atumpen kai arjon pusitame jongdun thipji lasi BJP government atum give and take policy agenda long Meghalaya aphan long leki pipon West Karbi Anglong arlo 1500 square kilometer abang nonamat prabchin pen che uthai nang ji kali pulote non ephong ahir ing tangkring pen che song ponji Lapen katesong pon chiaphan chisik bompo pusi pherang ke athengno ning jepon. Khiruni pen kam sing dera Karbi Anglong News Channel. Dak Khiruni Koplia Konsensia ASTC asongja tumpen semet kachisong pang tang ponja lam the kachingwa ye pansidang tum chingrum lo Kopli Konsensia President asam meje pen pupono lapen dak Amren ba West Karbi Anglong ASTC in charge the pen daga president ula ingleng sango lang dida pacheng ponse akadogo weda Karbi Anglong tung phanon ke wang kisung alam the puthak tum chingwai po sa kisung bang do piglo da ke lakhaw ne de lepus ta chok ta hini ki thoma kisung alam the sita ni tum seme chingwai lo ye son bang ke handbrake ani ding open ke lo na ye handbrake long weg nai ke long nai ta odu sita dak Iwang sorkar ling da, prang ke kongres sorkar lo, nikan sing thawang, nikan pong thawang, nikan kem thawang, ta PG pon ma pipide. Apen polisi awe popagi, sita polisi awe pusita. ASTC pe ne muju ke tohor bang ka polisi awe pusiki pu sita ha phige Jharkhand Chhattisgarh, Uttaranchal, ala hai bang ke pichu de. Asa polisi awe mata polisi do. Ping tung te puluta polisi awe pupo non BJP सरकार होता दाग MP का है बांग चियो अर्जुन फुले लो Karbi Anglong men sirsa handbrake lam pulo ethevet pen pijudet police we noni tumulong noni handbrake mi salam ya police we asi ni tum chini teng bang ka constitution teng bang ka nili ka chini ni tum ka chini po yat kali constitution teng bang ka la ka a police na ne lo 244 a ke la ka police masit parliament si salam del alam thige dak tok ang lo je Karbi Anglong pen and sales by the Karbi Anglong da chok and sales da chok autonomous state salami pen so autonomous state ka salam long ke bharat kacheria ronalo thepo constitutional long hajaran le tok sita labang so handbrake kim ya bang ke autonomous state kim ya bang ke khang elo pusi tok tan lo ento dak Karbi Anglong leader tu hang pe me da ning ye thip thede arjap thip hai heder posi ala so handbrake cholong long thek thede asip ASTC pe non puthot matha thulo chikian chikilo Congress panta chong hong lo non BJP mada ninkan kepleng thule po mudia ka hai dak det ka chari thu talang tunta chak vek ta chitine derlo sip andolon ki claim nahi po phanabang sip non rat ke thek ding tung rong sar ba sar tum pen chenglok ke thek ri pen chenglok
pan kaching kiji fransip dak ni tu ching kiji mai pon lo laga hempre kala ako dun thola mangka hoyala kan salang abong ke the 20 liter seal pack abong arlo plastic ari arlo dokok chiti ni phai krep phi arni ada por phai isi narlo chiti malom di phurong the ang arong amikar jirsong rong pi alangli di phurong khilan a hithia long pen behem akulat pen kan salang abong ke the 20 liters chonam ponsi hem che ponlo alangli hem le rock pen alang abong kang pu po pu hut alangli abang plastic ari ke er kiding thek long loksi mang hudadlo Ate alangli aprang penta kan salang si chonam bom jun bom lo. Lasi koson pensi silpek alang abong ke along le lason plastic ari ke er kiding kilong loke jirsong rong pi abang ta kan sa alang kejor atuma panta aning insam se dokoksi tong sekot pen manja Assam Hill Small Industry Development Corporations Limited Asai Hemalong Damsi Managing Director apan chetong damji pusi barlo. Sitame lerok api Managing Director abang avidet si Project Manager Saikia Phansi ang ton alam the than tekanglo. Lapen lapuson kasa urtur kan salang abong along kelong loke mang humeme lapen phere meme alam thelo. Athe monit ache the kereng ike lang helo. Jongsi lang kasa urtur junlote monit a okapran keso chulong ilok pen monit apran armud deta thek. Lasi phere meme ang lo pusi ningje pon. Munthi damlo pute per thea thak munit pencenglok marat mareng api atum anta kereng chia phan lang kijun kenang sot lapen kang thirjerta kenang sot lasi lapuson alang keter kasa urjong si kans industry pen pejor longbom lang pen mo keso chulong ilok pulote kans industry atum si adai che enang chi pusi ongdung ke thekdun long atum che than pon rinti Lasi Kans Industry atum tame Government of Assam Hills Area Development under Sikedo pot arpu kedo atum ke claim kedam kelang chari tun pen lapen kepang thirpa me kaji aphan akenang sot Athe rod atum tame tangka pen sikijun alang tame kenam apotsi ing thirjir alang si jornangji lapen kedam tang arni sitame langkang thir thea jok lang factory lapen Royal Water atum ta rod atum aphan tangka kangsok pusitame alam ki klang ponlo Lasi Kans Industry along Sai ke claim pon pe mechi aphan sodak pen pachini ponangji pusi ke thekdun long kachetong dun arad atum pen ningje pon News Text Report Karbi Anglong News ik sala langbong long rusi long lo plastic rusi long lo nangli sik nampon mek lagadi napon kula lain ko ilo tiny francis ko is September 14 lo kan kalang sini na jumlah ko kan kalang pon lo Lepas bang abong lo bang plastik dari kelong lo, betul. Masih ini bang. Mana rata panta, sondong paling bomba, mate kasalam tau tu kerja mana tu. Mate langsung lanjut tentang minit tu dia awapan imedi mah plastik tu kan. Ini dua bang ke je, sondong bang ke kan satu ni lang pakapan si, lang kami tanya bah cek pakapan si. So lam sini di bangke, nanti dah hamil lagi ham tu lo, nanti minta mana, rata tunda pasti nam, nanti dah hamil lagi ham tu, nanti tu bangke hamil lagi berita, yang kita lo orang tu nak kot, bangke, so lam putang rata pan pasti nam sini, nanti dah lagi ham. Tadi yang liter kan abong lo nampun lah lang long, di sekitar abong pak, di sekitar abong sini nang, tapi yang likai kita mi laso lang mo senam, lang sini, kan lo sini, Pini nangli, pini nangli kalau so kemana hem tu kan lo lah pun nangli anam ya. Kan kan lo jepun kula lain pun lo store pun darong kelang. Kelan di store di. Sono nangli men ke? Men ram. Nangli long men si lang bong pon dikbek lo di. Lang lo hen. Oh. Tapi nangli men mah sandet men. Nangli men ke? Jirsong rong pi. Microfinance loan nang tupi popu CM Himanta Biswa Sarma kachechak ateng papleng pipede. Kedam tang Karbi Anglong Autonomous Council election aprang Assam CM Himanta Biswa Sarma lamchak kachipi microfinance loan KN asar pimar atumaphan ake joypen loan apreng Assam government pen nang tupi et popu ateng BJP aphan pahai dunlo. Bonta pini arni anta loan kitu PG alamchak kachepa plengchi kalisi lok adalat pen saman alo apaksi nang le thurin tipusi
kisung kachetong vek animar liatum kaning report. Sonsi balipathar ahawar penang an arong asar pimaratum bangso microfinance loan kacho enpen kachitu thekhe atum CM aphan kachong hongpen chong hong nak asonsi mandetlo. La sipini ongdung animar liatum ningkipung chepaklang pon. Jong sine tumaphan lo nang tupi et popu lamchak nang pipe asonte nilitum chitumir pen mentu nepen jutu et popu si ning jepon. Ne tumaphan lo nang tupi popu alamchak konadlo. Himanto Biswa Sarma Gobek. Ne tumaphan lo nang tupi vek nang jipu airset prungset pen perangke atumatengno lamte chepaklang pon. News Text Report Karbi Anglong News Channel. Karbi Anglong Council cari kethe kiding MP MLA CM tum anta kadu kabe anta kardom kajiro ahok nili tum kidu kadu kabe kadure ajoni nili tum loan to alo microfinance saputha wifi sitame e policy lockdown doko ajoni plus himanto Biswa Sarma nang tu tipo nang rapo rin rehai po ajoni nili tum rin rehai pipedalo nili tum ington koklo nang tipo bulote monit tum dim buli akha marim buli bhoila sojoni nili tum pipedalo pipe det pena joine ako non nili tum lun ki pipe chot kali non nili tum han samon pulate ko pilo lake kado ko beta chini lo kasi non ke lun ki piji nakere haji kali ulta samon lasi nili tum ke lun ta tute khelo kawe joine si 20-30,000 nili tum lun ke choel ke non nili tum han 40-50,000 nake han kona pele tu pola si nili tum ke lun tute khelo lun jong si himonto Biswa Sarma na chi chaka teng pe nili tum tu thek he pulote hok lo tu thek lo nili tum ke kaddo ka beta kithi ji phansi kaddo ka beta akona tiklo jonjoni pen jong si la so lun pachok lam nai ten tung chi pathi clip po sa pe mar do an tu thek thelo ni tum ke lagila ni tum lun tu te pupe ni tum lun tu ji setame aprang son thak thak chikan son collection bang lote ni tum tuji tu te pupe wa phi start so lockdown pe na joine ni tum la so dak alang tu collection bang be pe na joine ni tum tu the khedelo ampar ke non jong si tiklo jonang pong jong se mane ke kunuba heri 30,000 dota hai mane ke 20,000 dota hai mane 15,000 dota hai non na so ampong ni ju choklap nai pote tu ke tu the khen tu chi pathi la po bangkon banglo nang tumla sumona lo nang liga sumona lo ke nili tum long ke 10% nang pini na chita onde janta do sar pi marto mane arleng asar pi marto ke akka masi do pigvi ma pini na chita onde nolale tum kaningya teng bulote himonto Biswa Sarma ke la bhunai chahang ban chodi la so kan la monto Biswa Sarma kang rengche popilok nitum hante lun na rehai labba nang tum jerox tu kore non hola dak nitum han da son nang joma do non nitum kan ane ka jerox foto ka jerox ka vi ka bape nitum kan ane tangka ke dam nitum dupi wa phe ta nitum rehai ji mene po joine nitum claim dun lap no sar pe mar da an rong asar kan ane kam ke do tunta wa phe ta nitum han nang rehai he nang ka rehai ji kali non na por ke nitum han ke pasung thu ang bonglam rehai la check ha hiro no tum long nei mang to group ni tum rong le kilong atum to mane do wa phe ta so a check la so din sa long ke la tung ke loan ke close ke dalo a loan close ke nili seta aruhon elensi ke close elo wa phe ta ang song pa nang close ke dalo la son ta taxi la so ang pong hota nili tum aphan ke loan close elo ku pon ke jma thakang sang long ke alang ta collection dang be dalo ke pi be dalo ke non na pon ta na pasung rat ku sono ni tum ke claim pong ke monto Biswa Sarma ke chokche go back go back go back go back te council manale tum pilo nang para ponji ba ko peni chuni ni do ma ang song den jong se kera ba bi bote council ni tum ke chuning ri the rong aso ko pulo ka chuning ri the po I katum ba ang song I katum himonto Biswa Sarma jong si na kera ba bi bote council ben ko solo kera ko solo jong kera pa cho ham ko asala ani tum han non sapi mar thana kappa mang hu ki duk ke lak tu ki do tu ko to san te churam re lo la he kan ka mane hemepi mane jangne mane ke chomo ve ki duk ke lak jo pada ko pi ko so ne la ha nang sini mama se don ke NG lo pu ke hala so ke rong nang so set announce nang ko ri set amai ke sapi mar tum ke juk ta tangka ke dorkar for mati
Jong se alang himoto bisa sama nang tu PG tu pesa nang ledem citu mil Japan. Jok pun nanti lah. Akan lockdown hoten loke. La so join ni lo ni tum pini an ni ki pung la an ki claim nang te. Pote ni tum claim jok lot dia follow. Coba iden. Lu nang ma PG pun nang ma pipeten. Nang ma go back. Himanta bisa sama go back. Pinia berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me.